petit coin typiquement provençal, c'est le plateau de Vaquí où nous attendent Michel Bramerie et ses nombreux invités. Nous pourrons suivre le résumé en images du festival de théâtre de Fuveau. Je vous laisse donc immédiatement regarder Vaquí. Ben lo bonjorn en toti, e ben coma vesètz un platèu cafin de monde, perque anam parlar, anam faire un pauc lo bilanç dau festenau de teatre provençau que s'es debanat a Fuvèu aquest an encara, fa quauquis annadas qu'aqueu festenau es engimbrat per Jan Bonfilhon, qu'anem entendre tot d'un temps. Alòrs, Jan Bonfilhon, lo festenau de teatre provençau, aquò fa quant de temps que l'avètz? E ben, es lo cinquième. Es lo cinquième. Es lo cinquième, e siáu fòrça urós de veire que tot si passa ben, que l'a mai de chormas que venon toti leis ans. De mai en mai. De mai en mai, e que la qualitat es d'an en an mai que melhor. Aquò fa plaser. Alòrs, vos prepausi de veire tot d'un temps la manifestacion, la remesa dei prèmis, bòrd que li convidats que son venguts uèi son aqueli qu'an reçauput, justament, un prèmi. Un prèmi. Alòrs, vaquí coma s'es debanat un pauc la remesa dei prèmis a Fuvèu. Vaquí, alòrs, Jan, vesèm aquí toti li gents que son en tren de reçaupre li prèmis, non? Aquí es Esterèla de l'Escandilhada Aubanhenca qu'an jogat aquel endan. E puèi aquí anatz veire, vaquí la Fuvèla, la Fuvèla qu'a estat emportada encara un còup per lo teatre niçard de Francis Gag, e aicí la Fernand Valier de la Beluga de Sant Julian de Peiraulas, qu'a agut una mencion d'interpretacion. E aquí l'a toti lei gents que an ben vougut restar. Aquí es un prèmi especiau, es lo prèmi revolucionari, Saïra, li disiá. Es per la chorma qu'aviá besonh d'encoratjament per l'an que ven. Aquí es lo conse de Fuvèu, que nos apòrta fòrça ajuda e que remerciam encara un còup. Aquí es lo, e ben, aquí la Raoul Nathiez dau Ròdo Niçard. E vies que l'aviá fòrça monde qu'es restat e toti lei gents son partits fòrça tard, an pas dut si cochar de bona ora. E aquí cantan la Copa Santa. E aquí la Pèire-Loís Gag. Alòrs, vaquí, Jan, anem veire quauqui tròç de toti li chormas qu'an obtengut un prèmi. Coma, es que se pòu dire que i a de mai en mai de creacion o ben es de teatre tradicionau? Ben, l'a toti leis ans de creacion, l'a lo tradicionau, mas l'a toti leis ans de creacion, e fau dire que l'a un òme qu'es totjorn vengut a Fuvèu emé sa creacion de l'annada, es Jean-Marie Ramille. Jean-Marie Ramille, que fau dire que es quauqu'un qu'a totjorn mai de facilitat per far quauquarren d'especiau per lo festenau. E lo premier còup qu'es vengut aviá ganhat la copa, emé una pèça que li disián La familha nièra, qu'èra quauquarren de fòrça bèu e d'agreable. Bon, alòrs vos prepausi de regardar quauqui tròç, e justament aquò s'acabarà per lo Cepon de Niça de Jean-Marie Rami. Vaquí, lo premier extrach son La Reina Jaina d'as Ais de Provença, l'Escandilhada Aubanhenca e lo Cepon de Vença. De lo Cepon de Vença, exacte. Qu'èra una pastorala. Oh! E ben, cercarem autra cava, sabèm onte nos trobar. Ven a l'ostau, amic, parlarem dau temps passat e, subretot, beurem còca. Vaquí mon còu! E vai, emé lo cri de mirèire, a l'asard! E coma es de creire, se non demòretz lo vinceire qu'atecant, ò mon bèu, planta-lo dins mon sen. Justament, justament, es aquí la mauparada. Siètz, siètz lo paire. Siètz lo paire. Mai siètz lo paire dei doi. Son fraire e sòr. Mai an agut besonh d'oficièrs e siáu estat rapelat quora tu siás revengut. E ieu, ieu m'an pas pres, eh? Coma siáu un pauc, un pauc. E fau èstre intelligent per anar si faire tuar e tuar leis autres, eh? Vaquí lo cepon non pas de Niça mai de Vença, Jean-Marie Ramy, e puèi just avant, lo disiáu, l'escandilhada d'Aubanha e la Reina Jane, la Reina Jane. Aquí. Alors, Jean-Marie Ramy, la creacion, avètz totjorn agut fach de creacion coma teatre? Ben, fasent o cepon de creacion, que siegue en musica o en teatre o dins l'escrit, cresi que la creacion es per donar lo vertadier rebat de causas, de gents, des eveniments. E cresi que fau ne'n faire de mai en mai, perque emé la mauparada de l'escasença de 1993 que va arribar, emé aquela èrsa que va devalar e que va nos negar, sensa creacion, anem si negar. Alors, n'i a per pensar, belèu, que fau restar dins la tradicion e pas sortir d'aquò. Es pas verai, fau anar davant, fau faire avant. Mai la tradicion, podèm restar dins la tradicion, mai la tradicion es quauquarren de picar au formòl, eh. Bolegam pas, eh, sinon, eh. Segur. Alors, i a des eveniments que fau marcar, sinon anem totjorn restar dins l'album del folclòre, mai un pichin F, eh. Alors, la darrièra pèça, de qué èra lo tèma? Lo tèma es d'un mètge e d'un garissaire, d'un adobaire. Es per aquò, alors, cresi que un jorn d'encuei i a lo problèma de mètge e de garissaire, de la medecina tradicionala e d'aqueli que garisson mé li èrbas, mé li plantas, e per aquò qu'aviái vougut montrar una creacion. Bon. E alors, lo prèmi dau cepon de Vença, Jean? Es una mencion per la creacion. Per la creacion, justament. N'i a d'autres que n'an agut. D'acòrdi, vos prepause de regardar ara un pichòt tròç de La Beluga de Sant Julien, es aquò que nos ven dau Gard. Dau Gard, eh? Alors, es una mencion d'interpretacion. D'interpretacion. Un carton, d'un autre, de novèl, mai es pas un carton, es un papier. Bon, e ben, podriá d'abòrd se metre d'acòrd. Es en carton o ben es en papier? Es en carton o en papier. De qué vòle dire? Fau dire saupre ce que fasèm aquí. Jogam i cartas o fasèm la Gaseta dau País, eh? De qué ditz Gaseta dau País? Oh. Eh! Aquí! Mon Dieu, mas de qué t'arriba, Sidonie? As de colica? Oh, es ton òme que me dona la colica. Veses pas que ven de me traitar de barjaca? Vaquí. Alors, justament parlant d'interpretacion, Pèire Loís Gag, siás lo fiu, es malurós de dever dire que siam lo fiu de quauqu'un, de Francis Gag, qu'es... Es minga vergonha, eh? Ah, ben, segur que fau pas n'aguer, non? De Francis Gag, que tot lo monde coneis, segur. Avètz contunhat lo trabalh de vòstre paire, fin finala? Mai que segur. Mai que segur, e emé plesir. Perque lo trabalh que n'a laissat nòstre paire, enfin, mon paire, pardon, avia doi tèstas. Un, es lo teatre, siam aquí en plaça, la chorma es en plaça, li gents trabalhon, aqueli que li èron, li son totjorn. E l'autra partida es un grope folcloric qu'avia fach, que li dion Niça la Bèla, qu'avia laissat ma frèra, la mieu frema, i a una vintena d'ans, que se n'a, li doi cas marchon, son en camin. Bon. E van ben. Alors, avètz agut lo prèmi d'interpretacion per li mascles, per tota la chorma, fin finala? Non, per aqueli que li èron. Ah bon, segur. Segur. Bon. Non, mas aquò es que parlavam en Mejan, justament, la dificultat dau sieu festenau e lo temps que ne'n dona per un. Donc, cau aver o la possibilitat, o de Natier, o de Rami, de poder faire de pèças e de i entrar dintre lo temps que ne'n dona, o alora de chausir un pichon mossèu que lo public capisse cen que s'i passa, cen que s'es passat avant e après. E òc. Alòrs, justament, vesèm aquí, anem veire un pichòt tròç dau Vin dei Padres, aquò, una pèça de Francis Gag, donc, lo Vin dei Padres. Sèt, sèt, 20, a ieu. Escocha. Sièis, sèt, 20. Camin plan. Sèt, cinc, sièis. Camin plan. Sièis, sièis, cinc. Escocha. A la coloniala n'ai conegut que dos. E aqueu d'aquí n'en es pas, eh? Alòrs, es pas de mes amics. Mai de qué fa dins lo còfre? Lo compreni pas. Es pas de mes amics. Es que, bessai que... E ben òc, e ben òc, segur, eh. Aviáu 16 ans. E a estat mon promier amic, eh? E si siam galinhats. E seriam quasiment promés davant que parte au regiment. Oh. Oh, e puei t'ai conegut. Alòrs, paure pedigassa. Vaquí, venètz de reconéisser Denise Lallement dins una scèna di Dos Vièlhs. Avèm vist d'abòrd lo teatre de Francis Gag e puei lo teatre de Gardana. Parlarem Gardana. De Parlarem Gardana. Alòrs, lo prèmi d'interpretacion feminina, avètz agut. Siatz una comediana professionala? Oh, pas du tout, non, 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 siáu pas professionala. Avèm jugat un pauc de teatre, fasèm de cors de provençau a nòstra associacion, e puei avèm decidat de faire un pauc de teatre, perque nos ajuda a mielhs parlar lo provençau. Es verai qu'es un medium fòrça, fòrça interessant per la lenga. E puei avèm agut lo plasir de participar au festenau de Fuvèu aquest an. Èra lo premier còp? Lo premier còp. Alòrs, Li Dos Vièlhs, es quauquarren escrit per qui? Es una creacion tanben? Es escrit per Francis Gag. Ah, tanben. E a estat traduit, la traduccion en provençau. Perque es una pèça niçarda, una adaptacion. De niçard au provençau, i a de niçard au provençau. De diferéncia. E passa fòrça ben, e Fuvelenc a agut fòrça plaisir de veire quauquarren de mai de Francis Gag. Mas es ver cen que ditz madama, perque me rapèli totjorn que mon paire diía totjorn que lo teatre èra pròpi un camin aisat per faire parlar e per faire que li gents si remembrèsson de noms que avián denembrat. Es verai, perque quand siam dins lo movement, belèu que la lenga se reven coma aquò, es un fòrça bon median, segur. Alòrs, encara d'autri pichòts tròç, lo teatre de barri de Velleron, qu'a participat tanben. Alòrs, lo teatre de barri de Velleron, qu'a agut lo prèmi revolucionari, lo disiáu tot ara, es per la chorma qu'a ben figurat, mai qu'a pas poscut jogar lei Trouble-Fête. Alòrs, elei an agut quauquarren d'especiau perque siam en 89 e faliá quauquarren per la chorma Sairà. D'acòrd. E puei, en seguida, veirem tanben lo teatre provençau d'Issanta. Alòrs, aquò es un grand, grand moment. Mi sembla que toti lei gents que l'an vist, per l'as vist, tu, lo teatre provençau d'Issanta a jogat quauquarren d'espectaclós. Jean-Marie, l'avètz vist? Podètz ne'n parlar un pauc? Cresi que Mossur M d'Issanta, que es quauqu'un qu'a jogat emé lo teatre de Malhana, lo teatre dau Mistrau, alòrs es quauqu'un que fa de mesa en scèna e que jòga ben, e es una creacion. Es una creacion a Fuvèu, cresi qu'es a Fuvèu una creacion, e que èra misa en scèna per Mossur M, e que quora leis actors son retornats dins la sala, an agut una ovacion. Ah, oh. Bon, alòrs vos prepausi de regardar tot d'un temps un pichòt tròç dau teatre de barri, puei dau teatre provençau d'Issanta. Pour l'évacuar? Mai doctor, coma siam per faire? Mai vesètz pas que pòu pas caminar ni mai bolegar? Bien, il faudra me servir du bassin. Lo bacin? Ah, mai pensatz pas, doctor, es pas possible! Es defòra lo bacin, cementat dins la tèrra, dins la cort. Se podrà pas lo rintrar dins l'ostau. E farem de res. De res? Aquò jamai de la vida! I a mai de 30 ans que luche per aver una manada de pus de raça camarguenca e voudriatz que la vendiguèsse per faire de res? Tròbes que n'i a pas pron d'aquela salopariá en Camarga? Siáu vengut per vos parlar afaire. Mai, pasmens, m'auriá agradat que fuguessiam solets. Oh! I a ren de pus facile. Vaquí. Sabètz qu'aquesta nuech vòsti buòus an mai passat li barratges e son venguts me manjar lo rèst? Alòr, siáu vengut vos dire que, despièi qu'aquò dura, n'ai pron. Ai telefonat a l'ussier d'Arle, fin que venga deman estimar li degalhs. Vaquí lo teatre de barri de Velleron e lo teatre provençau d'Issant. Alòrs, Raoul Nathier, siás estat presentat tot ara per lis autres coma l'aujòu, l'ancêtre, pasmens. Ah oui, mais subretot es que la mieu tropa es una tropa de joves, e meme se fau montar un pauc la moiena, es una tropa qu'a 30 ans de moiena d'atge. Fau dire lo nom de la tropa, es lo Alora, si, es lo Ròdo Niçard, es lo Ròdo Niçard, e en meme temps, s'ai lo temps de lo dire, cau far aquela precision, es que es lo premier còup que juguem quauquarren que es pas una creacion. Es de 4 ans de fila avèm presentat de creacions, que son de pèças qu'ai escrichi, e est'an avèm sortit dei vitrinas dau Musèu Massena li Mariòta, li Mariòta que jugava lo presèpi. Alòrs, lo presèpi, de qu'es aquò? E lo presèpi es pas una pastorala. Bon, es pas una pastorala, mas comença coma una pastorala, e pi si finís autrament, seriá un pauc lòng a explicar, mas enfin, si finís au temps de carneval e per li gents que si planhon e que si revòuton un pauc. Mas cen que cau dire es que aqueu presèpi, d'un temps èra jugat da de mariòta e i aviá 25 ans que li mariòta dormion. E nautres l'avèm cambiat en teatre de carn e d'òs. Alòrs, anam veire un pichòt tròç tanben dau Ròde Niçard, dau Ròdo Niçard, lo presèpi. Nos fau pas si genar per anar veire la comaire, nos fau pas si genar, vene mi atrobar. Nos fau pas si genar, vene mi atrobar. Tè, Brassòla, vene aquí pilhar la casseròla. Vaquí lo Ròdo Niçard de Raoul Nathier. Alòrs, anem tornar a Francis Gag, e faudriá, l'aviáu anonciat un moment, e lo faudrà faire, faire un omenatge, que, coma se deu, a Francis Gag. Anam veire un pichòt mossèu dau Vin dei Padres, encara, qu'a agut lo primièr prèmi, non? La copa emé la fuvèla, la fuvèla per lo tresième còup. Es per aquò que ara la fuvèla es a Niça, es fenit, siam obligats de faire quauquarren de mai per l'an que ven. Belèu ne'n crompa un autre, non? Pèire Loís Gag, es estat, en dos mots, es estat dificile de remplaçar Francis Gag dins lo ròtle? Mai que segur, ben, degun ja remplaça jamai degun. Ben, l'interès de rescòntres coma aquò es de rescontrar justament de gents qu'an l'amor de la lenga, dau teatre, e que lo fan saupre, que trabalhan cadun sus la sieu dralha. Cadun emé la sieu qualitat. Oh, es dins la diversitat. Absolument. Dins la diversitat. D'acòrdi, ben, retrobarem lo Festenau de Teatre Provençau l'an que ven. Gramací a toti, s'anam quitar en regardant un mossèu de Vin dei Padres de Francis Gag. Adessiatz en toti, a dimenge. Lo mieu barsac, una mièja tometa. E ben, ma, va dins camp, emb aquò, veguem. Doi amploas, una manada d'auliva negre, un tòc de ventresque, un mossèu de saucisson e lo past es alestit. Eh, fa 30 ans d'aquò. Ah ben, lo viu lo consèrva, eh? Sabes que un consèrva l'autre. La vòstra renomada a passat lo terraire. Oh. Hic intus procul aquaris. Premi, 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 en entrant aicí, laissant lo crucifòra.